Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrillah wa ni'matillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Bertemu kembali di channel kami, di channel YouTube Taretan Santri Madura. Insyaallah pada kesempatan pagi hari ini kita akan sedikit mengungkap sejarah tentang Desa Prajjan. Desa Prajjan, Kecamatan Camplong, Kabupaten Sampang. Di sini kami sudah bersama salah satu narasumber yang bersama kami di sini, yang insya Allah nanti akan sedikit mengulas sejarah tentang desa ini, yaitu Desa Prajjan ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin bisa diceritakan tentang sejarah Prajjan ini. Sedikit mengulas sejarah tentang desa ini. Walaupun mungkin banyak versi, paling tidak kita ambil yang paling masyhur mungkin begitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sebelum saya menceritakan sebagian dari legenda Desa Prajjan, bhâdhân kaulâ sebelum mundur atau nyo'ona sapora sanget rajâ. Manabi sala, umpamana bâdâ kasala'an dâlem carèta panèka, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora, tako' bâdâ orèng sè lebbi paham atas carètana tana Prajjan. Namong bhâdhân kaulâ mengutip, mendengar dari bagian seppo dhimèn, bahwasanya bâdâna Desa Prajjan panèka asal muasalnya namanya bânnè Prajjan, tapè Panyajjhân. Panyajjhân. Karena Kiai Abdul Alam panèka termasuk sèttong orèng yang pertama ababat Desa Prajjan. Sehingga Prajjan panèka bisa dikenal luas dari segala penjuru. Bukan hanya di kalangan Madura, akan tetapi alhamdulillah sudah melebar sampai ke tanah Jawa yang lain. Pertama, Ki Abdul Alam ka'dinto kajhi sè pertama panèka cèpon neng lambâ' perrè. Perrè panèka cèpon, panèka cèpon, peranakan dari makhluk Allah sè bâdâ neng è kayangan. Kayangan. Allahu a'lam panèka dari bidadari atau semacam sakènto. Cuma yang jelas versi panèka mon nèngalè neng FTV, ponapa ghi? Bâdâ Joko Tarub. Joko Tarub, kayak Joko Tarub. Ada yang mengatakan Ki Abdul Alam itu Joko Tarub. Dan ada sebagian Joko Tarub itu bukan Ki Abdul Alam. Jadi banyak versi bân banyak anu, banyak kenapa? Cerita. Sehingga bhâdhân kaulâ panèka kayakna agak cangkolang nyarèta'aghi panèka. Namun dalam keterbatasan ya terpaksa diperlukan, setahu saya, sepengetahuan saya, saya harus menceritakan. Di awalnya Prajjan ka'dinto hutan, anggap sapanèka. Pada akhirnya, bâdâ sèttong orèng anyama Abdul Alam, panèka sè nempatè è ka'dinto, saèngghâ sèttong bâkto sè orèng ta' andi' rajhi, panèka bâng-nyerobâng entar ka sebuah sumber mata air. Akhirnya pas nèngalè, jârèya la tadâ' makhluk sakalè, nèngalè orèng binè' mandi bânnya'. Dhâddhi, èsendhemmi cèpon, panèka cèpon èsendhemmi. Orèng binè' panèka din-raddin. Akhirnya, sala sèttong dâri kalambhina orèng binè' panèka èpondhut. Èpondhut, èbhâkta palèman dâ' ghâllu. Saèngghâ salaèn panèka ngabbher, poro panèka lèng-lèngan nyarè kalambhi. Akhèrra, sapangonèngan dân kaulâ panèka jârèya seppona. Wallahu a'lam lebbi, wallahu a'lam korang. Panèka dân kaulâ nyo'on sapora sarajâ. Akhèrra, èbhâkta palèman orèng binè' panèka ka dâlem Abdul Alam. Ringkasnya, pada akhirnya orèng binè' panèka èkabin sampè' aghâdhu sèttong katoronan Sè asmaèpon katoron ghellâ' Ki Abdun Nasir, lakè'. Bhuju' Abdun Nasir jhâman dengan pon. Ya, akhirnya abit, abit apolong. Bilâ adhâ'âr bâri' Ki Abdul Alam nyaman adhâ'âr, ta' onèng ponapa sè massa. È sèttong bâkto, Ki Abdul Alam panèka bhuju' binè' panèka amè' ka sombherra ngomba rasukna. Dhâddhi messen dâ' ka Kiai Abdul Alam, messen dâ' Kiai Abdul Alam, sopajâ ta' entar ka dâpor, jhâ' ngo'-congo'an ka sobruk sapanèka. Ponapa sè massa? Ponapa sè massa? Panèka pessenna bhuju' binè' dâ' Kiai Abdul Alam. Coma pottrana mola nangès, panèka dân kaulâ dhuli apalemang. Pessen sakènto. Sè anyama rèng lakè' panasaran bân arèna, sè anyama la'as bân jhâghung bân samacem panèka ta' lowang. Coma makanan tersedia terus, terpenuhi. Ya, akhirnya penasaran maso' ka dâlem dâpor, sobluk nèka. Sobluk, ketika bâlâ bukka', kasokanna Allah, koro jhâghung satongkol, pabi' saorai kènto. Bhuju' binè' palèman dâri sombher biyasana massa' sè nasè' panèka bâlâ bukka', Pak. Ma' dhâbun, "Dhu nèser sampèyan ra, ta' nèser ka kèna potona." Jadi, dân kaulâ la pessen. Mon ngèyas dâri carèta panèka, mangkana orèng panèka, orèng lakè' nèka palèng ta' bhâghus ka bukka'an sobluk. Mon ngèyas ka legenda atau carèta parajâ. Akhèrra sara bhuju' binè' panèka. Sè asalla ta' noto la'as, noto. Sampè' ponapa ghi? La'as sè bâdâ è lombhung sè tadâ'. Pas akhèrra jhâmangnga kalambhi panèka èpangghi bâbâ. Saka'ènto. Ghi tèpon po-seppona, tèpon panèka. Satengnga kil, jhârèng ta' padâ, nyarèta'aghi. Coma dân kaulâ ngambil sè palèng ghânthengna dâri hikayat-hikayat sè èpèrèng dân kaulâ. Jhâjhâmang panèka èangghuy kalambhi panèka. Èangghuy, akhèrra adhâbu bhuju' binè' manabi lora panèka molar, bhâkta ka budina dâlem, dân kaulâ aropa manjhengan potè, bâbân kan kasambu. Sosowaghi ka panèka, panèka dân kaulâ. Ghân samangkèn dân kaulâ apèsa sareng sampèyan. Panèka. Ya, akhèrra abâli ka bâng-abâng. Bâli, dhâddhi marana bhuju' Abdul Alam kadhibi', asal padâ bhârengnga kadhibi', posan. Bârâ' ka tèmor. È sèttong bâkto pottrana panèka molar saja bhuju' Abdul Nasir panèka dung-dung sampè' dâpa' ka sombher parajâ. Sombher parajâ. Sombher parajâ. Parajâ. Akhèrra ghâgghâr panèka. Pas samangkèn panèka, èpon bâdâ orèng anu, sè nèngalè bâdâ neng bâbâna lembung pas è bâto anyama anu, dhâddhi rijal ghaib samangkèn. Tèpon panèka, wallahu a'lam panèka subhanallah. Songay Parajân panèka tanga' mangkèn ka saperna lambung. Lambung lambung. Panèka sè carètana bhuju', kan sakènto. Mangkèn dân kaulâ abâli ka carètana Sombher Parajân. Asal muasal bâdâna Sombher Parajân kassa'. Karana maranana bhuju' Abdul Alam ètinggal rajâ sè partama. Akhèrra sebelum maso' ka Parajân lambâ' ghi' kadhibi' panèka nyarè mata air, mata sombher. Di alèng-lèng, dâpa' ka Sombher Dharma, ta' bhâghus. Maso' ka Jardapulu ta' bhâghus, akhèrra nemmo sombher neng daerah Ghâr Sombher panèka. Ènyamaè Ghâr Sombher, polana langghâr panèka bâdâ neng daerah Sombher sakènto. Nyata panèka asalla Sombher Parajân. Nyata bânnè bâbâ, bânnè bâbâ. Akhèrra tongghâr ètancèkaghi nyembur aèng. Nyembur aèng luar biasa dâri sakèng rajâna, di bhuju' adu'a ka Allah sopajâ sombher èyallè ka bâbâ. Akhèrra toron ka bâbâ. Pas mènta cora pèngghirra songay, Songay Parajân kan cora. Artèna ta' bisa dialirkan ke sawah, larat. Oke, oke. Itu kan bebatuan semua pinggirannya itu. Cora nyamana, cora. Dhâddhi kaangghuy èalirraghi ka bâ-sabâ ta' mungkin. Ya, akhirnya sombher bâdâ parajân dengan mata air yang sangat, anu, bessè', bhuju'. Ghi panèka, pas mangghi raji. Panèka salah sèttong. Nah, parèncan sè ghellâ' la abâli ka kahyangan, pottra èlang, bhuju' kadhibi' posang. Akhèrra bâng-nyerobâng-nyerobâng, panèka maso' ka Haji Gunung Sampang. Cèpon Ekkil nyantrè. Cèpon Ekkil, kan, enten sèrèng ta' padâ versi panèka. Saporana manabi kalèro panèka. Coma ghulâ nyarèta'aghi bâdân, ponapa sè carèta'aghi po-seppo bâlâmbân ngaten ghulâ. Bânnè kang matokang panèka, coma sekilas nyarèta'aghi saja. Urusan bâdâ korang berlebih carèta panèka, wallahu a'lam saènto. Nyamana carèta ta' onèng dhibi'. Akhèrra bâk abit è ka'issa, ghi' bi' Kè Haji Gunung pas, "Ponapa, cèpon? Napa èpakon ngonè'è Qur'an Stambul?" Wala-wala saènto. Sapa sè bisa ngonè'è Qur'an Stambul ka Bhângkalan dhiyâ, sebelum engko' ngolok salam Qur'an jâ la bâdâ dinna', maka jâ kala tang manto. Kèra bhuju' Abdullah Alam, bhuju' tangan. Pon bâdâ bhâreng polè. Allahu a'lam bhuju' napa ta' apa. Ghi bhuju' Abdullah Alam panèka sè lolos ka ujian. Akhèr wahai bakabin sareng pottrana Kè Haji Gunung. Allahu a'lam asmana pasèra, dan ghulâ ta' onèng sanèka. Sè pottrana anu, Haji Gunung, Kè Haji Gunung Sampang. Akhèrra kabin pakon malèman parajân, paharabân parajân panèka. Saèngghâ dâri panèka menghasilkan keturunan, Kè Abdul Alam panèka, Kè Abdul Kamal panèka turunna, Isaibah, Saibah, Isaibah, Saibah, Abdul Kabir, terros ghâgghâr ka Jhârângowan, Isaidah. Tello'. Tello'. Abdul Kamal, Nyi Saibah, Isaidah. Dhâddhi, Kè Abdul Kamal panèka sè alèngghi neng Ghârghentèng. Ghârghentèng pas Nyi Saibah sè alèngghi neng Langghâr Tana. Nyi Saidah sè bâdâ neng è Jhârângowan. Apa nama ènyamaè Jhârângowan? Dan ghulâ atanya ma' ènyamaè Jhârângowan. Cèpon ta' aghâdhuwi keturunan sakalè è Jhârângowan panèka, pas mondhut. Napa pottrana orèng ngowan jhârân cèpon. Saèngghâ pas ènyamaè Jhârângowan. Sakènto carètana dâri po-seppo. Wallahu a'lam panèka bhender atabâ bhunten, dan ghulâ padâ ta' onèng. Cuma carètana sapanèka. Legendanya. Nah, legendanya seperti itu. Pada akhirnya, èngghi pas ana' bârâna' panèka. Ana' bârâna' manabi sè Langghâr Ghentèng panèka dâri Kè Abdul Kamal, Kè Masajid, Kè Su'adi, Kè Sufyan, Kè Alimuddin, Kè Sabrawi, Kè Muhammad Saini, pas Kè Mu'afi, pas Kè Mama panèka. Sè dâri Kè Abdul Kamal. Dâri Nyi Saibah, èngghi panèka Ummu Abdul Basir, Abdul Basir, Abdul Mauni, terros sampè' ka Kè Fadho mangkèn panèka. Nya-bânnya' keturunan bâdâ kantos sadhâjâ. Èngghi pas maso' Ghâr Tèmor, Kè Romadja, Kè Hiya, Kè Canting, Kè Abdul Rahim, Nyi Suwaibah, Nyi Musarrofah, Masrufah sanèka. Sè Ghâr Tèmor panèka. Kan dâlem bhuju' panèka sè teppa' è Ghâr Tèmor. Neng Nyi Masrufah Kè Halim. Kè mangkèn bâdâ dâlemma. Paghun bâdâ. Paghun bâdâ. Bâdâ. Dâlem anu, dâlem teppa' dâlem bhuju'. Kè Abdul Alam. Ya, èngghi Kè Abdul Alam. Cuma Kè Abdul Alam, èngghi, ya. Kè Abdul Alam. Termasuk pesarèna. Bâdâ bicak lèncèk situ. Èngghi tempat napa lagi ka hammam, ghentong-ghentong bâdâ tèmor dâlem. Ghi' bâdâ sè utuh, ya? Bâdâ, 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 bâdâ. Biasa teppa' dâlem kan mon sè Ghâr Ghentèng panèka rancak sè dâri Ghâr Tèmor asli. Sè Ghâr Tana, sè nèka jhughân, sè Tèmor. Coma samangkèn panèka ana' bârâna, ana' bârâna. Pada akhirnya parajân panèka saèngghâ pas enga' mangkèn panèka. Pondhuk bânnya' sanèka. Panèka sekilas carèta coma. Èngghi korang lebbina dân ghulâ atau sala alopor nyo'ona sapora salangkong bâtes. Ghulâ bâdâ sè ètanya'aghi. Èngghi, untuk napa ka'dissa makamèpon sè Kè Abdul Alam ka'dimma? Manabi versi Kèyaè Parajân Lao', astana Kè Abdul Alam panèka èngghi ajhâjhâr sadhâjâ. Kè Sabrawi, Kè Ma'afi, bân sadhâjâ tèmor ka Sabun Dâjâ. Sè ta' tadâ' atan. Oh, iya. Sè tadâ' atan. Sè tadâ' atan. Manabi versi lèbâ-lèbâ, ca'èpon sabârâ'ân. Allahu a'lam. Coma, mon sè lao', ghi dân kaulâ karna di lao', noro' dhâbu-dhâbuna kèyaè sè di lao'. Berarti bâdâ teng ka'dinto. Ghi, ajhijhir sadhâjâ keluarga panèka, keluarga besar. Coma sè tadâ' atan, sè ta' mik-ramik, Bunda. Oke. Sè Abdul Kamal kan, sè ghi. Manabi Abdul Kamal sè makam nèka ngaraè bârâ'. Oke. Istilahna pertanyaanna ka'dinto ma' ta' apolong sakènto. Lah, panèka dân kaulâ masalah ta' apolonga, seppon ta' pernah carèta ka dân kaulâ. Ghi kemungkinan prediksi dân kaulâ malè ta' apolong di sèttong tempat karena kondisi bâdân makam sè kassa' sudah tidak memadai. Kan nèka setelah Ki Abdul Alam kan Ki Abdul Kamal. Tako' mè' bâdâ dâlem ka'dissa' bhunten. Ki Abdul Kamal, ka'dissa', bendara ka'dissa'. Kalerressan, mon anu dâri panèka bisa jadi, bisa jadi. Atau kemungkinan sengaja èpalaèn. Karena dân kaulâ nyarèta'aghi hal yang tidak pernah saya dengarkan dari seppon, dân kaulâ ta' bângal. Oke, kalèro. Oke, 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 oke. Aslièpon Ki Abdul Alam. Ca'èpon silsilah panèka dâri toronan Bhângkalan. Oh, dâri toronan Bhângkalan. Oke. Asampung kalabân Sunan Ampel, kan. Asampung. Oh, sanad silsilahnya sih, ya. Sanad silsilah, iya. Kenasaban itu nyambung. Nyambung ka Sunan Ampel, bân nyambung ka Habaib dâri duriyân Ghustè Kanjeng Nabi. Manabi ta' kalèro ara dâri Sayyidina Ali atau sè. Manabi ta' kalèro. Nyambung sanèka. Coma bâdâ sè aghâdhuwi silsilah lengkap nèka. Dân kaulâ ta' patè aghâdhuwi. Coma, ghi panèka ampon, pengetahuan dân kaulâ panèka. Oke. Oke, mator sakalangkong. Oke. Ghi saka'dinto pamator dân kaulâ manabi sala, bâdân ponapa sè ècarèta'aghi dân kaulâ tentang parjân. Dân kaulâ panèka saporana sangat rajâ, saporana. Pabhendherraghi manabi sala. Oke. Oke, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ya, pemirsa setia Tarètan Santri Madura, demikianlah ulasan singkat cerita tentang sejarah dari Desa Prajan ini. Begitu. Mungkin nanti juga insya Allah akan kami beritahukan juga tentang silsilahnya seperti apa, begitu sedikit juga, insya Allah nanti, dan mengungkap hal-hal yang lain tetap di Desa Prajan ini. Terus ikuti kami, Tarètan Santri Madura. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sèttong dârâ.